service khou ni, aniu Ravguangc tuang latkaeng tei kingsam dat khang, aniu tuang pastor rui ni kumna kaganv lou dat puna, Ravguangc ta ni thuanc ku the, kumna pastor ta ni kumna thuanc kumei thei salou ni the. Masei aniu mata khatna kha kingsamlou kho twmei thu, ai rui sa samdaloumei hei, aniu Khristianmei tuang panty khou, tabui tuang lulung khou aniu lungc bam cho twmei tei sei hei aniu tuang panty hei na kaluai kaluaina kakhan sam kinglou kho twmei tei kumna salou ni tuang the. Christian maturity, kamei thei, spiritual maturity. Aniu maturity samei ganv khou, immaturity twmei ni kumna nai the. Mi tuang lam khou hei, aniu tuang panty tei kara karana kha sei hei, kumna kakhan zauc kho tw tuang the. Ramei tuang phuamling hei, tingkum 50 hei kumna hianna towna bam the. Kumna Jubilee tuang ngai daihmei kani kumna aniu ngai tangna bam tuang the. Taw aniu Ruangmei tuang zat khou sai tei thu, aniu tuang ram khou Christianity hei guangloumei hei tingkum hei phay centenary ngai ni kumna aniu as a whole, aniu Ruangmei tuang celebration ni kumna takei kan the. Ma tingkum swna aniu sakmei ganv khou, tingkum phay ni kumna aniu Ruangmei tuang zat khou tangna bam the. Ramei tuang phuamling khou ni count sw e tw thei, tingkum 50 hei kumna hianna takna bam the. Mata aniu khou dungc bammei kaguay hei ni kumna bai bai the, mi tuang tingkum bai bai the. Atuang tingkum ni 35 the. Na sa na khou 36 pa kani the. Ma khou dungc bammei guay hei bai baina kumna dungc guay the. Mi tei thu atuang tingkum swna sakmei ganv khou, Christian tuang kaikhunc khou phungc guang twmei thu, lungc guang twmei thu, ai Christian sw guangmei hei 35 years tu complete sw the twna kumna sa ni the. Khou aniu dungc bammei guay ni bai bai lana, tabui ganv khou Christian sw tuang, tingkum 50, 70, 80, kumna Christian sw guang bam ni nai the. Kumna aniu Christian tuang panty kumna lungc guang the. Mi sa tiki thu, tingkum tana kha sak e tw e thei, Christian sw saekmei sw duimei nai the thu, hei rui samei hei Christian maturity twmei, twmei thei aniu bumaengh tuang panty khou, mature twmei ganv khou aniu tuang lat khou meic phamei twmei ni kumna sa the. Kam the complete swmei, mature twmei ni, guayna thei the complete swmei, thuimei khat, meic phamei khat. Heikumhmei tuang panty khou, aniu tuang tingkum khou sak bi ganv khou hei tw ruina define sw de. Ai Christian tingkum sui 30, 40, 50, 100. Kum sw kumei ruina atuang Christian tuang panty khou hei tw rui mature sw dai twmei ta, hei tw ruina define sw le so aniu tuang tingkum Christian swmei ta twmei hei aniu kakhan kai khang nai twmei. Tingkum gaymei ram khou tei, hei tw rui ni, heipu hei, heipui hei tingkum sui 30 sw ra twna mature sw ta twna sa khang ni, bak bak kani, mak ge tu tuang se. Kalam thu heipui heipu tuang panty khou ta aniu takumhmei tuang thiak khou lungc bam bo twmei tei, hei hei nthukmei e. Kumna aniu ra rana, ai hei dai thau bam de sw bumaengh tuang panty khou. Mei tei arana, mei tei nang rana, aniu Christian tuang bumaengh tuang panty khou kiu, ai hei tabui tuang position khou bam tuang twmei hei, aniu rana kha analyse sw zauc ra bam de. Kumna aniu Christian maturity sai tu thei, aniu tuang lwmmei tuang thak kani, Satow lou khang kage nai tuang, mi tuang connection hei nai tuang. Spiritual maturity ram the Christian maturity tw samei ganv khou, aniu tuang lwmmei tuang stages of faith ni, mi tuang kathak ta, tabui tuang thak khou, aniu Christianmei khou swna kum aramei tuang church phuamlingmei members kaguayna khou sini lwmmei tuang thak hei kumna, mi guayna ha cham mak tuang ni. Ma kathak kathak hei kumna, katuang katuang personal journey thalay kumna bai baina bam tuang the. Mi ta aniu mi guayna thay. Kum tina, atuang panty khou, atuang panty khou, meic phamei tuang panty khou kiu aniu bumaengh tuang zat hei zat ganv khou ku tak kuna bam dai. Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang samloumei, diloumei mi tuang nthanmei tuang Bible khou kalat kaeng khou saloumei tei, aniu Christian hei thu tingkum sak hei thu kumna sw saeng si guang the. Kumna ravkai kumna bam the, pari gay gaymei king a bam the, mpeyna kha gay the. Aniu swlouna, swlouna aniu tuang panty khou taanc patloumei tei thu, mi tuang maturity level ku nimei hei wan e tu tuang. Aniu tuang Christian ram sw hei aniu Tamenglong context khou ni zauc e tu tha, ramei tuang church na. Kiu thu Christian hei sw saeng si guang the tiki thu, meic phamei tuang lulungc khou ta ku takmei tuang azuh ni phaeng how e aniu thay. Hei hei tabui sw twna cho? Meic phamei tuang panty ngana tuang lulungc khou, Paul rui na Korinthmei tuang phuamling tei address twmei ganv khou, kaniw hei ngana tuang lulungc khou, meic pha makmei tuang lulungc khou bam de twna sa tuang se. Nangniw khang nap tan hei tibiu mak ge ne. Guaynow dui hei nangniw zang khang kage nai twna Paul rui na Korinthmei tuang phuamling khou kumna saloumei tei aniu thay. Kumna aniu tuang town, aniu tuang Christian district hei ni, aniu bumaengh tuang panty khou, kathay ganv, kathaymei ganv khou, tabui sw twna cho tw thei, nthukmei kiu thu aniu hei Ravguangc tuang latkaeng hei swna thu bam thena, king a bam thena kiu thu, nthukmei aniu taanc bam thena practical aniu swlouna taanc pat mak tu se. Ravguangc tuang latkaeng ta atuang panty khou, nang tuang panty khou apply sw mak tuang, apply sw mak the. Heikum tei zaeng rui na aniu tuang bumaengh tuang panty lulungc hei, kumna meic phamei tuang lulungc khou tei, mature swmei tuang lulungc khou tei kumna kutang kungsina kumna bammei tei aniu town khou, aniu tuang district khou kumna phaeng howna bam e tw tuang e. Tu kumna aniu Christian, Jisu Khrista khou lwmlou the ta mpeyna kha struggle sw tuang se. Jisu Khrista tuang gaymei tuang exemplary swna kamei rui na aniu khang lungcliatloumei, kamei rui nsamloumei kaguay tei Jisu Khrista theilay ni the twna aniu Christianmei nunc thu ta bam ning so. Tiki Jisu Khrista theilaymei tuang journey khou tei mpeyna kha aniu struggle sw tuang se. Kum hak bam tuang. Mi hei takum twna cho, takum twna cho. Aniu signs of spiritual immaturity ta aniu Bible khou zauc tei kumna, class a kamei ta Korinthmei tuang phuamling khou ni Paul rui na salou kan ta, ta Hebrew chapter 5 khou ta ni aniu zauc thau puni mi tuang, ta Hebrewmei tuang phuamling khou, nangniw hei ni Christianmei tuang phuamling the, Christianmei nunc khang hylou tuang the Hebrew hei. Nangniw hei ni nap tang hei tubiu mak ge twna kumna salou mei tuang Hebrew chapter 5 khou ta, 11, 14 khou ta zauc e. How puni. Nangniw hei guaynow dui kage nai e sa ni. Ngana nunc rui na kumna guaynow dui hei kage nai the. Guaynow dui kage nai e, nangniw nap tang tubiu mak ge twna Hebrewmei tuang phuamling tei ni kumna salou tuang. Tau hei, aniu Ravguangc tuang lat hei kumna swna bam the, swna bam the ki thu. Hei hei, kasa swmei khou ta, kalun lung tuang. English khou sa thu dullness, dull swmei. Swna bammei dullness of hearing. Aniu dull twna samei ganv khou inactive swmei ta sa ning so. Interest nai thu du mak tuang. Kam ram rammei tuang, alive sw da ngam mak tuang, saeng rik mak tuang. Swna bammei ki thu, aniu swna bammei hei, nukuan khou na kha swna kumna ta da kan tiam, aniu lwm khou rimlou mak tuang, kalingmei tuang ta. Bible pamei khou, Ravguangc tuang latkaeng khou, aniu pana swna bammei kaguay hei mi tuang interest ta taeng kan tuang, active sw da mak tuang. Ravkai kummei khou puni thu, worship swmei khou puni thu, aniu Christian tuang activity tuang tanv duan khou, aniu na ning so, aniu pammei friend circles an kummei khou, rav kalumlou khou mo, twmei kummei ni pou, sai. As, aniu Christianmei khat swna rav kalum bam thay mak e twna sakhwang swmei zanc ni nai ding so. Bible sharing swlou o, kam ki the. Aniu kummei ganv, kum samei ganv khou tei, sakhwang swmei ram tei pingmei haraumei ni. Heikumhmei aniu Christianmei nunc ni kumna maekmei nai tuang the. Huayney khang sini haraumei. Heikum swlou o twna, pingmei haraumei heikumhmei hei, tabui kum twna so tui tu, it's a sign of spiritual immaturity de kum sa tuang se. Huayneylou o twna huayney ping a bammei kini, anei bumaengh tuang panty khou zauc e tei tu hei hei, mei pha makmei tuang sign khat de, nsinloumei khat de tu khou. Tau, spiritual immaturity tuang sign hei mpeyna na gay de. Khat kanei kumna salou, dullness of hearing. Ma aniu Ravguangc tuang latkaeng swmei khou kumna taem kaimei. Tau, siu siu na kha, aniu lat agimei zat khou kailoumei hei ni, hei ni ka, heikumhmei tuang sign khat mei sa, aniu bumaengh tuang panty khou. Meic ram ta lat agi nimei, agay nimei. Heikumhmei hei ni. Tau, aniu zanc pum, aniu zei pum zat than ta, gayna aniu, aniu rui na samei, tatmei kaguay khou, aniu zanc pum, zei pum rui na kahawmei tuang zat gayna ni, sana tana bammei, aniu lungning khou, lungning simei patmei, meic rammei ta how manmamei, how kahawmei, meic rammei tuang lam khou, gay makmei tuang, simei tuang lat ta ni ganv khat pui ram tei ganv khat pui tuang lam khou ta, sina sana bammei, ram tei ganv khat pui lam ta sa kasina bammei, heikumhmei tuang zanc pum, zei pum rui na kahawmei tuang ning so. Heikumhmei guay khat tana bammei hei, aniu bumaengh tuang panty khou zauc tei tu hei hei, mei pha makmei tuang lungc khou lungcna bammei twna hei hei sign akhat de tw tuang e. Meic rammei khou, Ngang puri tina ngangloumei ni hei ni sa e. Ravguangc khou ngang ngam mak laki, maansei tuang pumtan khou, meic ganv khat khou maansei khou nganglou nimei. Heikumhmei hei ni, aniu bumaengh tuang panty khou meic pha makmei tuang sign ni khat the twna sa e. Maansei khou ngangloumei, kum tei syan khou, lanv khou, singkhiumei khou nganglouna bammei ta sa tuang the. Nzian thaymei maekmei, nzianmei tuang lungning maekmei, meic ganv khat ta khalou thay makmei. Heikumhmei hei ni, aniu bumaengh tuang panty khou meic phamei tei, meic phamei tuang panty khou watmei tei kumna dinc dak bam tuang e. Ravguangc tuang latkaeng swna bam sini, aniu lungning khou rymlou thay makmei ni, Ravguangc tuang latkaeng ta Bible khou salouna bammei tei kathukmei tuang kaba ta thay tan ngam makmei hei ni, aniu bumaengh tuang panty khou, meic phamei tuang panty khou tei lungc ti mak ngan the twna sa e. Mi hei signs of spiritual immaturity. Kumna gaysi nai ni, kum sini sa e, kasak tei kumna salou nimei tuang the. Heikumhmei tu thei thu, takumhna aniu Ravguangc khou ta Bible khou samei, Ephesians tuang Bible khou samei tei kumna aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang pum the twna kumna sa ta aniu lwmloumei khou e. Aniu nanu khat swna kumna bai baina kaipat kaipat hei Ravguangc ruina kumna aniu khang tiiloumei khou ta, aniu hei Khrista tuang pum swmei khou ta daic thana bam khang kumna Ravguangc ruina kawlou tuang de hei kumna sa tuang se. Aniu church phuamling hei, taw Korinthmei tuang phuamling kumna, ngana tuang panty khou tei kaganv kathuicna lungc bam khang ram khe sa tuang. Daic thana bam sa tuang se. Aniu ta daic thana bam di khang ta kumna kawlou tuang di the. Khou hei example, illustration khat ai salou ni thu. Aniu ngana naimei nunc kaguay kumna thay e. Kumna alauna swmei tuang ganv swna, ta infant tuang stage khou, ngana hak tuang ganv khou ta, aniu meic guayna thay e. Alauna kumna daina timik timik khou mitmei na kumna kuna bam khou tei, kumna alau nunc guay hei kaniw tuang thiak diak kalai guang so. Ningting hei kumna, buna kumna, kina timik timik kumna ku e. Guang thay the, guang thaymei tang tei kaniw hei tat, tatna kumna tatna kumna tat tadana, lat hei kaniw muang khou sapat nina, latkaeng hei kumna sa tadamei ganv hei kumna, alau nunc tuang panty kumna nai ni se. Guang thay thamei ganv khou, tat thay thamei ganv khou, lat katit titna sa thay patmei ganv khou, aniu puipu swmei nunc kaguay mpeyna khat neihla ning so, excited swmei tei nai ning la. As, anapui ram tei anapu hei tat thay ne, lat sa e ne, neihlamei tei nai ning e. Mi sa ki thu, mi ngana ta, tingkum charuk, ramei ta tingkum ruh, kumna dai kuna, kumna dai kumei ganv khou tei, puipu nunc guay ruina phaeng zaengna bam khou tei, mi tingkum charuk tangmei, tingkum ruh tangmei puipu tei, alauna tuang infant stage khou tu kumna kamei hei guang lana, ram ge thei lat sa pat ni kum, sa lak ni kumna sa thay nimei tuang ganv khou tat lana, sa bammei tei mi tuang alau tuang kheiliak lulung ta tingkum ruh tangmei puipu tw ruina sw bammei tu e tha. Kapui kapu swmei hei zauc bammei ganv khou, observe swna bammei ganv khou ta, heipui tei kapui kapu tu tukumna kakhat bam puni sw, neihla puni da. Alau ganv khou lat sa tat pat twna, neihla lana, ban hiu lana bammei tuang thiak tei, hei tuang thiak tei, puipu swmei nunc guay neihla puni de so. Aniu kakhan ka hei ta rap hei ta tuang se. As tingkum charuk ruh tang e ne, tabui tuang kakhou suaimei nai twna sw twmei ta. Kapui kapu swmei thu lung gay ni sa tuang se. Tabui tuang problem nai twna sw twmei ta lung gay ni sa tuang se. Hei ta kum e tuang e ta tuang e da aniu tuang Christian lung panty ha. Alau tuang lulung khou tei, kaganv khat khou thu aniu mei guayna lung e. Mi sw ki thu mi tei, kaganv kathuicna khou, alau tuang lulung khou tei rammei tei, huaynow dui zang nimei tuang stage khou tei bam tan tan kha ram khe sa tuang se. Paul rui na Ephesianmei tuang chapter 4 hei zauc e tu thei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou mature swlana, dai thaulouna bam khang Paul rui na mi khou hei, the marks of Christian maturity twmei hei aniu chapter 4 khou bam hei tei kumna than how the. Aniu individual swna, khatni aniu church mei phuamling mei guayna ta, aniu bumaengh tuang panty khou meic phamei sw khang aniu mei guayna ta kaulou tuang ni the twmei hei Paul tuang chithi khou kumna aniu thanna how e, aniu Bible khou zauc e tu tei kumna gayna how e ta tuang the. Heikummei tei thu aniu Ravguangc khou, Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu takumhna dai thauna bam nina cho, tu e tu the. Khou kumna sa e ne, ai pa palou ni hei mi tuang quotation. The pathway to Christian maturity isn't just to become a more educated person. The pathway to Christian maturity isn't just to become a more educated person, but a more obedient person. Becoming more obedient person. Aniu Christianmei tuang meic phamei tuang lulung khou kiu, aniu bumaengh tuang panty khou meic phamei tuang lulung khou kiu aniu tat nimei tuang saeng kiu thu tabui cho, tu e tu thu, aniu information lana bammei ram ge thei, taw Bible tuang knowledge hei laatow lana, mbumei tuang ningting tuang lam khou ta mbuna lamei tina ram khe sa tuang se. Swloumei tina ram khe tu tuang e hei samei thu. Ki thu, but a more obedient person tu sa thu. Swlouna, aniu thaylouna, aniu tuang panty khou laalou lana piumei ta de sa tuang se. Obedient. Piumei ta di, taanc patmei ta di hei sa tuang se. Mi hei ruina aniu Christian tuang meic phamei tuang lulung khou kiu aniu ta tiilungclou puni the. Aniu ta tiilungclou puni the sa tuang. Kumna Hebrew chapter 5 tuang 14 ta kumna sa. Aniu meic phamei sw nimei kiu, aniu khou hei hei si e, hei hei gay e, hei hei sum e, hei hei lat e twmei tuang differentiate sw thaymei, khaklang thaymei, heikumhmei tuang pumtan ngam tini kage nai sa tu se. Aniu tuang Christian tuang panty khou hei power of discernment, hei hei gay, hei hei si e twmei hei, hei khou rui the aniu kandihmei nunc hei aniu Christianmei zanc swna phungc bam sini, ba bammei kiu thayna thayna bam sini aniu mi tuang Seitaan tuang pha khou ta bowlou ni ni bam tuang se. Aniu Christianmei khat swna tabui swmei zaeng rui na, paap hei taanna bam tuang, thay ti khan khanmei tuang paap hei tabui swna taanc bam sini, taanna bam gay tina se. Aniu how tina aniu mik ni, nang Christian thei sa bam sini, thay ti khan khanmei tuang paap hei taanc, zu zuna taanc bammei na gay tuang se. Hei kiu kaniw hei simei gaymei latmei sumei hei kaniw distinguish sw thay ta, katlang thay na ni. Hei power of discernment hei kage nai sa tu se Bible rui. Aniu maturity tuang than ku ni. Ma paap hei kazauh hei nganv nai ding cho. Aniu tuang kandih ram khou hei mpeyna kanei the. Twmei tuang aniu Bible khou sana bammei hei discernment tuang ngamv hei aniu khang kage nai the. Kumna aniu Ravguangc tuang latkaeng tei aniu lung khou rimlouna, aniu practice swmei ganv khou, aniu tuang panty khou apply swmei ganv khou, aniu tuang Ravguangc khou lwmloumei ta aniu tuang ramlwm hei exercise timei thu, training khou bam kum timei thu, aniu Ravguangc tuang latkaeng khou aniu tuang panty khou apply sw datmei ganv khou aniu tuang lwmmei ta, aniu tuang lwmmei hei ku puni de na kumna sa ni, kathak ta swlouna, aniu piuna taanc pat mak san thu aniu tuang ramlwm hei stagnant sw ti pi za de. Ku mak ge twna ni. O, Ravguangc tuang lat kumna saloumei ta nzian o, khat khat ta nzian o twmei khou ta, example khang, gay taanv pat twmei khou ta aniu kumna exercise twmei ganv khou tei, aniu tuang lwmmei ta exercise timei thu, hei ta o, ku e tw e. Mi tuang level hei, aniu tuang lwmmei tuang level hei ku e tw e. Daic thau e tw tuang. Khrista khou aniu daic thau ni sa tuang. Hei ta de twna kumna sa tuang aniu Christian tuang panty khou aniu tuang bumaengh panty e daic thaumei twmei kiu hei ti the. Aniu exercise sw ta damei ganv khou rui na, aniu tuang bumaengh tuang panty hei kumna mbu ku puni the, mbu ku puni the. Tiki thu aniu khat thaylou nimei thu aniu mature twmei tuang thak hei, aniu mbu mbuna, takuna, daic thauna lungc bam khou tw ti thu, aniu tuang pumtan khatna thu ngam khe. Mi tuang maansei tuang ningting, ram khe tei aniu tuang pumtan khat rui thu ngam ni tw ram khe. Thu Ravguangc khou full dependence ni. Aniu Ravguangc khou nganglou pri ri, tigutlou pri rimei ganv khou, kamei rui na aniu ta kasiamhlou ni na sa tu se. Aniu lungning hei laanc pat ge tei thu, mi tuang maturity tuang thak khou nimei ta, ai rui nang rui karamna suai tei thu hei ta anei fail sw puni the, fail sw puni the twmei hei kumna nthanna thay e tw tuang. Kum zaeng rui na aniu the pathway to Christian maturity, aniu tuang panty khou daic thauna bam khou tu e tw thei, aniu tuang lung hei Ravguangc khou laanlou pri ni. Aniu lung hei submit swlou ni tuang. Hei aniu Christianmei tuang teaching khou tu hei di the. Half half sw ni mak tuang, divide sw ni mak tuang aniu kum ni. Tu Ravguangc khou aniu surrender swmei tuang panty khou ta lung ni tuang. Anei lung, anei tuang chwn, anei tuang bumaengh tuang kaguay hei Ravguangc khou tii palou ni tuang. Heikumhmei ganv twna Ravguangc rui na tan talou ning e si. Kumna lwmmei twmei hei khou tu rui ding cho kahow tha nimei ta, tan talou nimei ta. Kumna aniu Ravguangc tuang lat piu nimei kini, aniu tuang panty khou apply sw nimei kini, mi khou tei the aniu Ravguangc khou tigutlou khou tei na. Tabui swmei zaeng kha aniu Christianmei, nominal Christians, kazanc khang sw bammei azuh hei naina bam cho tw thei, aniu Ravguangc khou tigutlou san tim nga de na si kaling sa ta submit sw mak ge na. Ai rui kahawmei ta ta ni timei thu, tu ni hei ne, sa ni hei ne. Mak tei mi tuang mbaanv tuang lulung khou gaymei tu rui na nzeymei timei tu Ravguangc khang tiipat prik ni di na se. Alung ta kam di na se, laanc patmei ki na. Heikum twna, nai bumaengh tuang panty khou dai thang ngam mak tuang. Tiipat ti mak thu Ravguangc khou. Ravguangc rui na swnmei nang kahawmei khou tei, piuna tana lungclou tho twmei tei hei tuang lungning tei mak ki na. Ta mature swna, thak kaumei khou, running a bammei ni nagay di de, azuh nagay de, aniu tuang church phuamling ni members gaymei azuh nai de. Ki thu, aniu, as a whole, aniu Khristianmei tuang taanc khou zauh ganv khou, aniu daic thauna bammei ta ni kumna kage naimei khou tei kumna sa salou nimei tuang the. Kumna aniu tuang Khristian tuang panty thu hei kanganv hei phau the twna, sa khang ni maek ra pi zat, kumna maturity twmei tuang thak hei kumna timei kathui aniu daic thauna bam khang kage nai pi zat di the. Kumna ta aniu tuang Bible text samei tei kumna, karian kadiat, Jisu Khrista ruina aniu khang samloumei khou tei, karian kadiat mei phamei tuang lulungc khou tei kumna, ku lana, ta lana, Ravguangc rui swnmei ningmei kahawmei khou tei, kumna aniu daic thauna bam khang tei, kumna peyna kha kumna nai the. Kum thina, aniu Ravguangc khou lwmloumei tuang panty hei struggle swna khe ta sa tuang se. Jisu Khrista lei, Jisu Khrista theihnaimei kiu aniu ryanrana Christian sw rui khou sa tuang se. Mi tuang spiritual immaturity tw ani tu, ryanra hanga Christian sw tuang di na ni. Kazanc khang a, kathuk Christian swmei tuang ram gay tei ni enjoy sw tuang. Hei tu aniu Ravguangc tuang latkaeng khou saloumei khou tei mbuna aniu tat gut. Kummei tu ta aniu Christian swmei tuang mei phamei tuang lungc kapu rammei ganv aniu enjoy neihla ni neihla bu puni di the. Kumna Ravguangc tuang latkaeng khou saloumei kaguay hei aniu Ravguangc zanc khou ruina bauna aniu Ravguangc tuang hym khou tei kumna mbuna lungc puni the. Kum thina aniu mbuna aniu tuang Christian tuang panty khou tei kumna Ravguangc ruina aniu ta kauloumei khou tei, Paul ruina Ephesians tuang Bible khou saloumei khou tei mbuna aniu Khrista khou daic thauna bam la kho, Ravguangc tuang hym khou tei aniu tuang panty hei lungcliana bam la kho twmei tei sei hei ni kumna salou tu tuang the. Guayna khou tuang tuang sim tiiloumei si tho.